Dapat kung mareklamo ka, magdumang ka sa barangay hall. Ay sala, dapat pala magrikta ka na kirapitol po, ta duman, natatao ang tunay na hostess siya. Busy da po. O ano ba yung gusto mong mangyari? Ano ta naisipan mong magdigdiyo sa muya? Day mo aram na gulpi mang kaming mga ginigiribo digdi, sagkod dakulon kaming mga trabaho. May nakapagsabi po kaya sa kuya na rayaon dadig diyo ang gabos ng mga matatalinong tao sa kinaban, lalo na ang gabos ng mga senador sa Pilipinas. Nang insulto ning hayop na ning. Indakan palpal man na yan. O aber ano problema? Manood po sa eskwelahan. May guidance sa office baga. Oral daw nakakandado. Di napot mo ko ta sa sikyo, kun mayo magdumang ka ki principal. Ay saro man na perming mayo baga na tagulipdan. O sige, ngunyan dadangugon mi ikadigdi. Sige. Basta siguraduhin mong gabos na sasabihin mo ba kung hali sa Google sa good FB. Sigurado yan. O sige, saroon mo na ang sa imong mga problema nga rig mahimayta. Ini mo ng primero. Dumali ka naman ba yatan mga ataman kung urig digdi, gurutom na. O sige, pupuunan ko na. Ang sa kuyang inot na problema tungkol digdi sa samuyang final examination. Nariribong kaya talaga ko. Ang nakasurat sa nakaya digdi sa inot, nami. Mayo na siyang kasunod, blanco na. Nami kan pisot mo, name yan. Diyan mo ilalagan Ira. sa imong pangaran. Name talaga yan. Diyan mo isusurat ang sa imong kumpletong pangaran. Si tinaw sa imong ngaran, si apelyido ni mama mo kan virgin pa, sagkot si ginagamit na apelyido kan sa imong papa. Ah, gets ko na. E di yaw niyan sa indig diyo ibubugta. Igdiyo, igdi sa primero, basta siguradon mong day malampas dyan sa panduang hapot. Bali aram ko na pala ng simbag digdi. Ako po si Boto the Second Power and Gigo. Dapat suwali pot lang ta malampas yan dyan. I-convert mo na to yung to the second power. Day man pwede, ta carry one, cannot be barawan. Hahalion mo na ang tu. Ah, bali magigi siyang bobong. Ibali mo na ang apelyido mo nga rig ang tanog, garo itong pursado. Bobong go? Ay, nakuha mo man giraray ang tamang simbag na animal ka. Hoy, padi-padi aram mo kung saan ang banyo digdiyo. Subago pa kaya ako napapakasilyas. Iyo, duman o. Iyang saan man dyan, gulpiyon bagang agihan. Basta dumiretso ka sa naduman. Hayop na iniyo kung drug addict ang itotokdo, detalyado may kaiba pang litrato.